Alum kơkuh kơ abih bang met wa, ayŏng amai adơi ta jĕ khăp hơpŭ eng, ƀiă mơnit mông hrơi juh anai, kâo kiăng pơdŏng ƀiă kơ tơlơi pơhiăp kâo, kiăng ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang, kiăng thâo hluh kơ tơlơi hơdip, mơda, kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, wơ̆t dŏ lăm čar Việt Nam, čar Finland, Canada, wơ̆t hăng čar Amerik, čar Thái Lan, ơ met wa, ayŏng amai adơi, tui hơdră kơ ta ƀuh laih anŭn lăm Facebook. Ƀiădah ih ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi, tơlơi ñik ñak khă kơčuh. Ƀiădah tơdah ta đuaĭ glaĭ nao hăng tơlơi ñik ñak khă kơčuh anai lĕ mơ̆n đôč met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah lĕ ta nao hăng tơlơi hơdră kiăng ngă klă ngă hiam tơnap biă mă yơh met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n tui ih ƀuh laih hơdră kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai ƀu hmâo ôh lĕ sa mơnuih ƀu hmâo tơlơi tŭ, tơlơi ñik ñak khă kơčuh tơdah ta đuaĭ nao hăng Khua Yang Yêsu Krist, ƀiădah anŭn jơlan kơ Ơi Adai, ƀiădah ta đuaĭ nao jơlan kơ tơlơi krŭ, đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, ƀiădah anŭn tơpul krŭ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, arăng či iâu ta Fulro, ƀiădah anŭn Bajaraka, wơ̆t hăng ƀiădah anŭn, ñu či laĭ kơ ta lĕ phản động. Met wa ayŏng amai adơi, khăp ƀu eng jing ñu mơguah sing pring anai. Kâo kiăng ră ruai ƀiă kơ tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Met wa, tơdah ƀing ta rơbat nao kơ tơlan bah amăng jang kơniă, lĕ lu tŭ tơlơi ñik ñak blŏng pơngăt rơngot hning yua kơ phung kơnuk kơna Yuan aroh, laih ñu pơčŭt tơsur, laih anŭn ñu či ñik ñak khă kơčuh kơ ƀing ta, laih anŭn ñu či kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ ayŏng adơi, ih ƀuh laih, ră anai hmâo kơnơ̆ng lĕ sa čô Yuan ôh. Laih anŭn hmâo ƀing Jrai kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆ ih ƀuh lăm Facebook kơ kâo anai, kâo hmâo đăng đĭ lĕ anŭn, jing ñu ƀơi anai, ih ƀuh, ih či ƀuh. Laih anŭn, anăn ñu lĕ Sophia Siu, laih ñu lĕ Runi, ih hil atruh pơ Mi, pă hŏ, laih anŭn pap ih, anŭn hih. Tui anŭn mơ̆n mơnuih sa lĕ ñu hiăp ñik ñak kơ tơlơi bruă kơ ƀing ta dŏ ngă, dŏ čang rơmang, ƀiădah anŭn yua ñu lĕ kâo hil kâo, lĕ ƀu biă nao kơ pơ čar Mi. Laih anŭn muañ ƀing gơñu ƀiădah anŭn hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn ñu hmâo pơhiăp. Laih tal dua, sa lĕ ŏng djai pơ Thái Lan, djai tha, dua lĕ glaĭ pơ Việt Nam, Việt Nam blang akŏ ŏng. Tui anŭn ta ƀuh laih anŭn kơ tơlơi ta rơngot biă mă met wa ayŏng amai adơi. Hơget tơlơi rơngot kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Yua dah bruă Jrai kơ ƀing ta, ngă bruă Jrai kơ ƀing ta. Anăm laĭ ôh kơ tơlơi Yuan hil đet kơ ƀing ta, met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta thâo hluh kơ tơlơi anai, hiư̆m pă kơ ƀing ta kiăng ngă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, tui kâo ƀuh lĕ met wa ayŏng amai adơi, kơ tơlơi anai lĕ jing sa tơlơi sat ƀai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hrăm mơ̆ng tơlơi đet, tơlơi pơjŭk, laih kơ tơlơi brưh mưč kơ kơnuk kơna Yuan lĕ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng đưm laih truh kơ ră anai mơsĕ mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ ƀing ih thâo hluh kơ tơlơi anai anăm huĭ ôh met wa ayŏng amai adơi. Tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ hiư̆m pă. Ñu laĭ lĕ, Runi, mày thách đi, đờ hơn đàn ông như cờ cờ, ih thâo laih, kơ hrup hăng ñu tŏ ta pơklŭ ƀiădah anŭn, tui anai tih, mồm nói đạo lý, sống như cờ cờ người ta, tui anŭn mơ̆n jing ñu pơklŭ, hiăp hăng hrup hăng tơlơi hiăp, hiăp hrup hăng tơlơi hơdip ta hrup pơklŭ đôč ñu laĭ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ta tui ta ƀuh ră anai. Abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kâo ƀu thâo ñu, ñu ƀu thâo kâo met wa ayŏng amai adơi. Hĭ. Yua dah anŭn bruă, ơi yă, ƀiădah nong wa kơ gơñu, mơ̆ tơ rơmah khĕ thâo, ƀiădah anŭn, ƀu pơkŏn pơkŏn thâo, jing ñu bruă anŭn lĕ bruă ƀing gơmơi, ƀu djơ̆ liên quan kơ gơñu met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta thâo hluh kơ bruă tơlơi hơdip kơ kiaŏ tui anŭn, ƀiădah Human Rights Law thâo, ƀiădah anŭn, kiaŏ tui tơlơi phiăn kơnuk kơna thâo, tui anŭn mơ̆n ƀing ñu anai soh lĕ met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget lĕ soh lĕ, yua dah anŭn kâo ƀu thâo ñu, ñu ƀu thâo kâo, laih anŭn, ñu Jrai, laih anŭn ñu ban kơ tơlơi pơhiăp sat, ñu ban kơ tơlơi hiăp ƀu djơ̆, laih tăm pah, laih anŭn hơtŏh tăm, tui anŭn lĕ ƀu hiam met wa ayŏng amai adơi. Ta ƀiădah ană Jrai ƀai ta sa čô đah kơmơi, ƀiădah sa čô đah rơkơi, ta jing sa hmâo amĭ, hmâo ama. Lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng ngă lĕ hmâo hrăm kơ tơlơi yôm pơphan, hrăm kơ tơlơi djơ̆ hơdră, hrăm kơ tơlơi mơak mơai, anăm ba kơ tơlơi sat ƀai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ta lăng mă sa čô ană dra kơ ƀing ta, tơlơi pơhiăp ƀu djơ̆, kar pă hiam, arăng lăng ƀu tŭ yua tah met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, biă dah tơdah hra, amăng boh hră kơ Ơi Adai ñu pơtă kơ ƀing ta, tơdah hra ñu rơniă ia mơsĭn, arăng či glŏm ñu pơkŏn yơh. Tui anŭn mơsĕ mơ̆n kâo lăng pô anai, biă dah anŭn pô anai sa čô bơnai dra. Samơ̆ hiư̆m pă ñu thâo hiăp kơ tơlơi anai, laih anŭn truh kơ kâo wơ̆t hăng ră anai anŭn kâo ră anai, samơ̆ kâo ƀu thâo kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta mơ̆ng anai pơklon, hiư̆m pă pô anai ñu hiăp. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ih ƀuh lĕ kơ tơlơi anai, hiư̆m pă ƀing ih khăm mĭn laih ih lăng kơ tơlơi anai. Jing kâo lăng anai, pô anai ƀu hiam, jing sa čô mơnuih brưh, mơnuih kơsung tang hăng tơlơi kơdŏng glaĭ kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu ƀu thâo kơ bruă. Biă dah anŭn Rơmah Khĕ, biă dah anŭn pô wa Rơmah Jang, pô ƀing gơmơi. Samơ̆ ñu ban kơ tơlơi tŏh tăm. Jrai. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ră ruai biă kơ tơlơi bruă kơ Rơmah Khĕ, Rơmah Khĕ anŭn lĕ đưm đă hlâo tơ hăng amĭ kâo anŭn lĕ jing ñu kơnung djuai mơ̆n met wa ayŏng amai adơi ƀu hmâo pơtaih lĕ. Samơ̆ kơ tơlơi anai anŭn lĕ tui kơ wa Jang pơhiăp lĕ ñu ƀu hmâo soh lĕ mơ̆n, yua dah soh anai lĕ wa Jang hiăp anai lĕ. Prăk anŭn lĕ jing ñu đưm đă hlâo tih anŭn lĕ, anŭn Rơmah Khĕ anŭn lĕ. Tơña sĭt tơña biă mă mơ̆n, tơña anŭn lĕ jing ñu kiaŏ tui hơdră mơ̆ng glông hă. Biă dah anŭn hiư̆m pă hă, đuaĭ nao pơ čar Kur, biă dah hă, ƀu đuaĭ čar Kur, kiăng anŭn nộp, laih anŭn bruă kơ tơring. Laih tơdah ñu ƀuăn anai, tơdah pô lĕ ƀing djru đaŏ, hmâo hur har, laih anŭn djru sa čô lĕ jing ñu 250 prăk Việt Nam đồng anai. Laih tơdah sa hrơi, tơdah hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀing pơ Mi, biă dah anŭn hmâo anŭn tơlơi tui, či ba glaĭ kơ ƀing ta lĕ 250 anŭn lĕ, anŭn či ba glaĭ kơ ƀing ta 25 triệu. 25 triệu prăk Việt Nam đồng. Tui anŭn mơ̆n jing ñu tui hăng tơlơi ƀuh kơ hơdră anŭn lĕ, kơ abih bang kơ phung djru đaŏ đa đa čung biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tui wa Jang kơ lĕ anŭn sĭ vườn anai, yua dah anai, sĭ lŏn kơ. Tal anŭn lĕ 250, anŭn ƀâo lĕ tơnap biă mă mơ̆n thŭn 2001, biă dah thŭn 2002, biă dah anŭn 2000. Ơ met wa ayŏng amai adơi. Gơ̆ ră ruai anŭn gơ̆ hmâo soh, biă dah anŭn kah tơlơi ư ol gơ̆ anŭn lĕ. Jing ñu gơ̆ nao sang krư̆ sang mơnă lĕ gơ̆ ră ruai yơh kơ tơlơi anŭn. Tơdah lĕ ta thâo ču lŏm glaĭ, tơdah ta thâo pơblang glaĭ kơ tơlơi dŭm ta, biă dah bruă ta ngă đưm lĕ ƀu hmâo tơlơi truh kơ hơget ôh met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kar ta lĕ anŭn kơ sang anŏ nŏng Khĕ, jing ñu kiaŏ tui pah kơ nŏng Khĕ lĕ, jing ñu pơtrŭt kơ phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn lĕ, nao dŏ hĭ kơ sang anŏ wa Jang. Jing ñu ană wa Jang gơ̆ rơngot biă mă yơh gơ̆. Gơ̆ tơ hmâo tơlơi soh kơ hơget ôh tŏ lĕ khĭk khăk kơ phung djuai ania pô lĕ ƀu thâo lĕ ma jeo lĕ rai dŏ gơ̆ ti ƀơ̆ng mô. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh kơ tơlơi anŭn lĕ jing ñu ta lăng ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi hơdră. Yua anŭn mơ̆n kâo ƀuh kơ ƀing, kâo hmâo mă lĕ anăn ƀing pô nao tơ nao dŏ lĕ kâo post đĭ. Kâo kiăng kơ ƀing ñu thâo krăn hluh kơ tơlơi kơđi. Kơđi lĕ ƀu djơ̆ lĕ ta nao ƀơ̆ng ta tă, ƀơ̆ng ta tă anŭn met wa ayŏng amai adơi. Hlâo hloh ta ƀơ̆ng, ta ƀơ̆ng kơ ană arăng. Ta khŏm thâo hluh, djơ̆ hă, ƀu djơ̆ hă. Tui anŭn mơ̆n tơdah ih kiăng ƀơ̆ng ană arăng lĕ, ih khŏm hmâo tơlơi geh gal kơ ih pô mơ̆n, ƀu djơ̆ ih lĕ tơ nao ƀơ̆ng lĕ ƀơ̆ng, ih nao tơ huă lĕ huă. Biă dah hiam hloh ta nao blơi mă dram gơnam pơ čơ̆ dih, met wa ta ƀơ̆ng huă ruă pran jua. Tơdah ta ƀơ̆ng anŭn, ta lĕ ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi hơdră anŭn bruă ta ngă, jing ta gleh mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh lĕ, jing hơdră kơ ƀing ñu ngă anai ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng amai adơi. Tŏ pơđar nao ƀơ̆ng rơmô arăng, biă dah ƀuh mô ƀơi lăn lĕ koh brơi arăng tŭ, samơ̆ tơlơi phiăn anŭn lĕ ƀu hmâo ôh. Đưm đă hlâo dih ană ƀôn sang Jrai ƀai kơ ta dŏ mă tơlơi kơnăm mơmŏt. Ƀu thâo hluh, ƀu thâo pơhiăp pho. Pơ ră anai, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ta hrăm hră, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ta nao čar Mi čar Prăng ta thâo lut arăng. Tui anŭn mơ̆n biă dah anŭn kâo pô ƀơi abih bang kơ gơmơi pơ anai. Tơdah ta ră ruai kơ tơlơi mơñum ƀơ̆ng, gleh biă mă mơ̆n. Ih tơ nao mơñum ƀơ̆ng, ih khŏm kla prăk. Biă dah anŭn ih ti Anai phat kơđi arăng ih khŏm hmâo, Yuan lĕ pia lĕ nói có sách mách có chứng ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ta ƀu hmâo nao lĕ hưh hah nao ƀơ̆ng čao. Tui anŭn mơ̆n tơlơi phiăn ƀu dưi ôh. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, lĕ mơnit mông anai kâo pơjưh lĕ tơlơi ră ruai kâo. Kâo čang rơmang kơ ƀing ih, kâo či ră ruai lu hloh dơ̆ng pơ anăp dơ̆ng, yua kơ tơlơi truh kơ abih bang tar ƀar lŏn tơnah, ƀiădah kâo kiăng ră ruai biă. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo ră ruai glaĭ kơ tơlơi kơđi, ƀiădah đơđa lĕ tơña kơ kâo hiư̆m pă. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀu thâo wơr lĕ kơ Siu Sophia anai, ƀiădah yua kơ dŭm tơlơi ñu pơhiăp. Kâo rơngot biă mă kơ abih bang kơ ƀing ta mơsĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, dŏ Jrai blah dŏ Jrai, ƀiădah Yuan ñu ƀu khĭn ôh, ñu ngă dŏ Jrai. Ayŏng adơi bơni lu, rơjuh anai mơak kơ abih bang mĕt wa ayŏng amai adơi, lĕ khăp hăng ƀu eng, laih anŭn kâo dŏ hiam hŏ.